Şimdi hayvanları öğreneceğiz, tamam mı? Tamam. Maymunlar ne yapar? Ama böyle böyle göster. Goriller ne yapar? Susar. Evet. Kurtlar ne yapar? Susar. Uuu mu yapar? Evet. Filler? Susar. Atlar ne yapar? Susar. Zıplar mı atlar? Evet. Ördekler ne yapar? Susar. Kuşlar ne yapar? Cik cik cik. Susar. Tamam, şimdi şöyle soracağım. İlayda, kuşlar yürür mü, uçar mı? Yürür. Evet. Atlar yürür mü, uçar mı? Yürür. Kuşlar yürür mü, uçar mı? Uçar. Evet. Peki İlayda, köpekler nasıl ses çıkartır? Susar. Peki kediler? Kurbağalar? Susar. Aferin al. Şimdi bak. Peki İlayda, ablalar ne yapar? Sen böyle yapınca?